Cenaze marşı yalnız. Şimdi için öyle. Vallahi. Abi, pick-up kestirme o şey, verdê ma şî uca. Ora verdê ma şî. He? Da abla, şima amey se kerê? Ewra. Dêrê da. Ya mi ez telefon kîya, mi va yekî tirkî zanê wa yê bîrî ya, vajê da. Ortasına, Ayşe ben de işlemişim ortasına. Allah Allah. Bak, Ekrem Ahmet'e bizzat söyledim. Ha, seni de sen, ben karşıdayım, ben düğüne gittim. Sen Songül yenge, na cinêka ça ya? İşlem ya, uca çiço ser rew biqedîne wa hema pina peyr bîro wa. Tamam. Lan gel, bir şey olmaz orada. Kalabalık biri var. Ha, ne öyle sene biri var, yoksa nîno. Sen bir daha geleceksin, biz yine. He, he, inecek tabii. Gelecek tabii. Dayı oğlu dua etti. Tamam, sen git. Ay, tilili bigire wa bat nêbo. Tamam, git, biz de bekle, hadi git. Hemen indirdim bizi. Sen olmazsın Suat Usta ya. Allah, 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 Allah. Bir tane sigara verin bunlara. Ne, ne? Damadın annesinden bir çeyrek. Tirkî ma vajî. He, o Zaza vajî. Marda. Marda zamay rê jew çeyrek. Çeyrek, tamam. He. Tamam. Mikroçiya var işte. Tamam, mi vat ya, marda zamay rê çeyrek işte. Buna tekrar. Maya zamay konê? Xalam, çira çeyrek mo jew, 80 tene bilezik pak da, ben razı. Tamam, vallahi. Ama kay 20 milyar şima altın kare pak. Amcacı. Hasan. Damadın halasından kaçtı? Hem de zamay rê 50 milyon. 50 milyon. 50 milyon, 50 milyon. Ha, bigire. 40 milyon. Ne var sen? Bu adet o da. Hani verden var rica etri hayra, ma sebo. Var zamay 50 milyon. Tamam. Tamam. Ya, bawmira. Var Zaza var. Şey, bakere, bakere. Tamam. Bawmira. Eyvallah, bîya sola. Îlave ser yazmayı karım ki. Tamam, maçı orada. Poşet çantayı ma biyarî. Dayı, şey, pet bardak diyorsun ki, pet bardak. Topu şey atma, topu nerede? Çakêt kaliteli ya, pira nêşenê top nênê.